Mae fe wedi chwarae Max ym Mhobl o Cwm, ond ni'n nabod e bach yn well erbyn hyn fel Simon o'r gyfres Misfits sydd newydd ddod i ben ar E4. Croeso mawr i Iwan Rheon. Dyna ti fyna yn y gyfres. Nes ti fwynhau ffilmio fe? Do, ie, yn lot o hwyl, ie. Ie? Mae pobl ti'n cymharu fe gyda bach o gymysgedd o skins a heroes. Fysa ti'n cytuno gyda hwnna? Ie, fi'n meddwl bach mwy tywyll, a mae'r hiwmor Prydeinig eitha tywyll. A mae lot llai glamorous na'r... Llai o glam? Glam, ie, lot llai o glam. Be sy'n digwydd yn union i'r pobl falle sydd ddim wedi gwylio? Mae ydych chi bwer... Pa fath o bwer sydd ydych chi? Goriwch naturiol. Goriwch naturiol. So tocyn iaith fi ti, sy'n ni'n rhoi i ti. Be sy'n digwydd yn union? So mae'r cymeriadau mae gyd, mae rhyw bwer goriwch naturiol dy pob un ohonyn nhw. Oes, ie. Ni'n cael taro gan Storm trydanol. A wedyn, ni'n dechrau mewn ffyrdd gwahanol cael pwer goriwch naturiol sy'n dod allan o'n cymeriadau ni, ie. Nawr, fi'n licio beth chi'n gwisgo fan hyn. Oedd e'n gyffyrddus? Oedd ddim wneud y tin rhwng ardal arbennig. Chi'n teimlo'ch mor ddifrifol yn y llun a ti fel, rydw i yn mynd i dy ladd di. Ie, dyna beth o'n i'n meddwl, ie. Ie, dyna beth ti'n meddwl. Reit, dy bwer goriwch naturiol di oedd bod yn anweledig. Dim fel y band, ond y pwer. Nawr, sut te hwn yn digwydd i ti bywyd go iawn, a bod ti yn anweledig, be fysa ti'n neud? Fi siŵr bod pawb yn gofyn y cwestiwn yma i ti trwy'r amser. Mae'n lot o atebion eitha amlwg, ond byswn i'n... Megis. Byswn i'n siŵr bod... Byswn i'n jyst yn chwarae lot o jokes ar pobl a... Byswn i'n jyst mynd ar y wyren neu rhywbeth, mynd ar y gwyliau. Sut ti'n mynd ar y gwyliau gorau eriod? Achos sut ti'n sell rhywle'n diflasu ti, ti'n mynd ar y wyren a mynd, fi'n mynd rhywle arall, sydd ddim rhaid ti aros mewn cyw. Gobeithio bod chi ddim yn dod yn weledig eto yn ganol y trip, jyst yn sefyll yna. So yna'n embarrassing. Fi yma. Wel, ni wedi cael gafel mewn rhestr o'r pethau bys y pobl cyffredin eisiau mynd ati i wneud, petai nhw yn anweledig. Tynnu cader o dan rhywun, fel nhw'n eistedd? Hwna'r peth cyntaf fys ni'n wneud. O'n i bron. Dwy'n arian. Diddorol. So da fi'r pwer sydd wedi'i wneud e. Dal pobl yn siarad amdano nhw. Dyna beth sydd, mae rai fod yn onest, dyna'r peth cyntaf sydd wedi'i wneud, yw mynd i bob cyfarfod, mynd ar ffrindiau fi gyd, a jyst ista yna meddwl, pe bai fi'n gallu bod yn anweledig fe. Actio fel ysbryd. Ys hynna ni'n da i wneud. A hefyd, dal ywyr yn unrhyw le, yn union fel nes ti weid. Wel, hefyd, eithon ni i ofyn i plant Cymru, rhai o plant Cymru, beth sy'n nhw'n dewis cael fer pwer... Goriwch naturiol. Goriwch naturiol. Sy'n nhw'n cael y cyfle, felly gawn ni weld beth wnaethon nhw weid. Gwylio hwn? Be fysach chdi'n neud os ych chdi'n anweledig? Rhyw wedgie, bobl. Mynd i'n rhoi pobl rhyw wedgies i nhw. Rhyw wedgie i'r athrawon a social Shannon. Especially Mr Pierce, de. So i'n taflu gwstad ar Mr Pierce. Ie. Chwarae jocs ar mam. Peidio wedi ysgol. Swn i'n fatha di'r chwans yna rwy mewn trwbl o bath. Swn i'n helpu nhw'n o bath. Bysa fi'n tynnu gwallt Molly. Mynd i banc, robio'r pres. Wedyn dod yn ôl i'r tŷ llio o gwmpas a bethau. Be fysa dy bwera di os fysa chdi'n arwr? So sy'n licio twitio magazines a bod unrhyw person eisiau bod yna. Bob tro dwi'n twitio rhywbeth troi fewn i fo. Fflio. Toddi pobl. Mae'r Rhiannon diflannu. Bysa fi'n hoffi fel rhoi pobl i caru'n gilydd. Jumpio uchel i top y byd. A fatha ti'n gallu sticio pobl at walia a pethau. Fel thing o fanna, wedyn ti'n mynd bleisio pawb. A wedyn freisio nhw. A wedyn, gynnu fi peth fel glwyd yma, ti'n mynd fel la, ti'n sticio ar y wal, wedyn ti'n gallu mynd i bob man i fynd yr awyr o bethau. Gellu mi brawd fi cael ceg o. Ar un o'r hynna'n ffantastig. Dweud oedd brawd fi cael ceg o. So ti'n cael dewis unrhyw bwer, a fe bod yn anweledig fysa ti'n dewis? Ie, wedi bod yn meddwl am hwnna. Ie, siwr o fod, ie. Neu hedfan. So hedfan da. Ni gallu troi mewn i unrhyw beth ydych chi eisiau, unrhyw berson. Just clicio, Ie, so fi'n gallu newid mewn i ti. Diddorol. Helo, fi yw Iwan Rheon. Na, ie.
Nethon ni hefyd dod ar draws... Leni, stop edrych yn fi fel yna. Pryd eithon ni siarad ar plant yma, nethon ni ffindo un bachgen oedd yn siŵr bod da fe bwer yn barod. Felly, gawn ni weld Tom wrthi yn siarad am ei bwer goriwch naturiol nawr. Pa'n yr un cwrdd di o hwn, ond dwi'n really superhero. Os dwi'n styrir at y camera a close your eyes fe, bydd yn mynd off. Bydd gyda'r power yma'n mynd off. Even y microphone na. Gael llygaid, a wedyn mynd back, a wedyn agor llygaid fe. A beth sy'n digwydd wedyn? Mae gyda'r power yn mynd off, fama. Bob man? Dim bob man, just porth. Dim ond yn hwnna, os dwi'n styrir at o wedyn ni. Ti di gweld Tom yn gwneud superhero power da? Do. O wedi gwneud heddiw do pan ni. Dim ond hapus, ond dwi ddim eisiau dweud dwi'n superhero. Achos bydd pawb ar teledu yn watchad fo, wedyn mynd o gwybod fi di'r superhero porth. Ond dwi ddim wedi gwneud costiwm eto. Enw fe di Tom. Sioed man anna fo. Tom man. Gael llygad fe wedyn. Diolch yn fawr iawn I Tom Man. Dim gwisg gyda fe eto. Falle lle fe fenthyg dy overalls o'n ti. Tom Man i'r dyfodol. Reit, ydych chi'n mynd I gael ail gyfres? Ydyn. A pryd yn recordio? Ni'n dechrau ffilmio mis Mai. 5 uchel? Ie. Misfits ail gyfres. Hwre. Nawr te, nes I wylio rhaglen fach ar y teledu neithiwr. Dim neithiwr, y noswaith cyn ni, nos Wener. Jonathan Ross yna, oedd Kim Cattrall yna, oedd Jedward yna, a oedd Iwan Rheon yna. Waw! Siwrt brofiad oedd I eistedd yn yr ystafell werdd yna? Oedd yn hwyl, ie, oedd yn ddiddorol. Oedd Jedward yn ddiddorol. Oedd yn hwyl, ie, oedd yn profiad da iawn. Achos oedd Kim Cattrall mewn gyda chi hefyd, a mae hi yn ser superstar. A ti'n bod oedd hi'n neis I fod rownd? Ie, oedd hi'n, ie. Nath I gael sgwrs bach efo hi. Ie? Oedd hi'n neis iawn. Oedd e'n neis. Reit, wel, gan bod ni'n sôn am ti Jedward, oedd e yna gyda chi yn yr ystafell werdd. Nawr, fi'n cofio, pryd oedd ti'n wneud stint bach yn y theatr, oedd ti rhyw wallt oedd yn sefyll lan, a o'n i'n meddwl bod ti, ti'n modd, o flan dy amser gyda'r gwallt na, oedd ti'n rhyw fath o osod o'r trends, achos nath Jedward gopio dy edrychiad di. Waw! Felly, mae Jedward yn meddwl na nhw sydd wedi creu'r steil gwallt yma, ond maen nhw'n anghywir. Iwan Rheon, yw'r gosod o'r trend. Oedd e'n anghyfforddus cael gwallt fel yna? Na, dwi ddim yn teimlo fel. Oedd e'n cool? Wel, ddim yn cool. Oedd e ddim yn cool pan o'n I ddim yn neud y sioe. Oce, wel diolch yn fawr iawn. Gnawn ni, wel, mwy o hynny sy'n nes ymlaen, ond am nawr, y brenin, mwyaf cool, misfit, Iwan Rheon.